Halo teman-teman, kali ini kita membahas tentang perbedaan power shovel, backhoe, clamshell, dan dragline. Power shovel. Alat berat ini dipergunakan untuk menggali material yang letaknya di atas permukaan tempat alat ini berada. Menggali material yang keras juga bisa sebagai alat pemuat ke dalam truk dan dapat untuk membuat timbunan bahan persediaan. Umumnya, power shovel dipasang di atas crawler mounted karena stabilitas dan kemampuan rodanya bergerak di permukaan yang tidak rata. Keren. Di lapangan, power shovel dipergunakan untuk menggali tebing yang letaknya lebih tinggi dari tempat kedudukan alat. Alat berat ini bisa dikendalikan oleh kendali kabel, kendali hidrolik, dan kendali elektrik. Backhoe. Backhoe adalah termasuk golongan shovel khusus dibuat untuk menggali material di bawah permukaan tanah. Pengoperasian backhoe umumnya untuk penggalian saluran, terowongan, atau basement. Roda yang dipergunakan adalah roda rantai atau crawler dan roda karet atau wheel mounted. Sedangkan untuk fungsinya mempunyai fungsi hampir sama dengan dragline dan clamshell, tetapi dapat menggali dengan kedalaman yang jauh lebih teliti sehingga didapatkan hasil galian yang rata, dan bisa juga dipergunakan sebagai alat muat. Clamshell. Clamshell mempunyai fungsi sebagai pengangkut material dan pengeruk jepit, mirip dengan dragline. Material yang diangkut seperti pasir, kerikil, lumpur, batu pecah, batu bata, dan lain-lain. Bentuk bucket clamshell seperti capit kepiting. Clamshell mengangkat material secara vertikal. Ukuran bucketnya bervariasi loh, antara ringan sampai berat. Untuk bucket yang ringan umumnya digunakan untuk memindahkan material, dan untuk bucket berukuran berat untuk menggali, dan umumnya dipasangkan gigi yang membantu alat dalam menggali material. Dragline. Biasa digunakan untuk menggali material yang tidak terlalu keras dan letaknya dapat lebih rendah atau lebih tinggi dari posisi alat tersebut. Selanjutnya,
hasil galian dimuatkan pada alat-alat angkut seperti truk atau tempat penimbunan yang dekat dengan tempat galian tersebut. Dragline termasuk jenis ekskavator dengan sistem pengeruk tarik yang terdapat tali baja penarik bucket. Alat yang digunakan terdiri dari ekskavator dan boom crane serta drag bucket. Kelebihan dari dragline yaitu jangkauannya yang lebih jauh dari backhoe dan power shovel. Namun kekurangannya yaitu tenaga penggali kecil karena hanya mengandalkan kekuatan dari berat bucket. Jika dibandingkan dengan front shovel atau power shovel dengan kapasitas yang sama, pada dragline akan memberikan jangkauan yang lebih jauh. Tetapi jika dilihat dari segi produktivitasnya, bahwa front shovel atau power shovel lebih besar daripada dragline. Dragline biasanya tidak perlu masuk ke dalam tempat galian. Dragline dapat bekerja di tempat lantai kerja yang baik dan menggali pada tempat penuh air atau berlumpur.